preparación de la yempaco con hojas de bijao. Una vez tener listas las hojas de bijao, preparación del pollo, cortadas de pedacitos muy pequeños con cebolla, cilantro, col de monte y palmito, y alineamos y sal al gusto y las envolvemos en las hojas del bijao y las amarramos para luego tenerlas listas en el carbón, luego que el gusto.